sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo patgan mi adomdomngeg. Ti surat nga inta ikan biagita ket manipod ken ipagayam tayo a Nelson. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F. Jak amo nurumbeng winusaan nga innak istoryaan tinaaramidak idi kalabas. Ta nakababain kunak kuma. Nga madumeten dagiti nanggagak dito'y programam anang ipadrama kadagiti kapadasan da isu an naawi sakmet an nagsurat. Ketapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Nanang, dito'y ka din ti balay tayo? Wan, anak ko. Di tabagir a balay. Ni ading mo a Vicky ti agnaed. Kadwa na ti pamilya na. Iti mo't bangir. Ni manong mumet nga Edgar. Ni Edgar ti nagbalin a katulungak. Tapno maipundar ko daytoy a balay. No saan agapukan ko na. Amang ano aging gaita. Kat saan pa'y analpas ti pan nakaaramid na. Nasayat mo't nga rin do kasta nanang. Imbaglagan tada ni Manong Edgar. Pasensya kayo na ha. Imbis asya kumatinang tulong kada kayo. Angin saan man. Ay na anak ko. Di mon panunutan da ita. Tinapatag ita. Kat nakarwarkan iti pagbaludan. Iti lasod ti bainti atawan. Apan nakaibalod mo. Kat mga baruanan kan, anak ko. Huwag gayam, nanang. Sa dino ka di abanda ti nakaitabunan ti anak ko. Ay, iko. Anya ti kunam, Nelson. Nanang, lukatan nyo tiri daw. Na Edgar da ito. Siya kung ti mangilukat itiri daw, nanang. Nasaya at mataimay ka, Edgar. Itay nakapayla nga berberukan to'y ading. Kasta ka di. Nelson ading ko. Pasensya kan, Juan. Tasaan da ka na bisbisita di pagbaludan. Awan pare ko titiday tamanong. Maawatan kayo. Unkayam. Sa dino abanda ti nakaitabunan ni Jeric. Kaya't ko makita. Kuyugundak amapan iti ayan na. Kuha. Pakawanin da ko man Nelson ading. Anyat ka't mo asawan Manong Edgar. Pagbababawi akong ti amin. Sabay ko mata mapakawanak. Aguri ka Manong. Anyat itang ipagbagam. Di ka maawatan. Ilawlawag mo kuma. Anyat ti basol mo. Ni Jeric. Inlibak ko ti may papankan ko, ana. Sana natay ti anak mo. Anya, si Bibiyag ti anak ko. Wanating ko. Si Bibiyag ni Jeric. No kasta, sa dino ti ayan ti anak ko. Ay, pakawanan na kami kumanak ko. Naaramid lang ti kapsat mo ti kasyay. Gaputa iso lang, tinapanunot mi apamuspusan. Tapno maadaan itinasaya at amasakbayan ti anak mo. Anya tinaramid yu ti anak ko, nanang. Inla ko mi ti anak mo iti may sabak na nga pamilya.
Anya? Apay na arami dyo kasi manong. Amumat, ama nagsakit iti anak mo. Awanan ti pangalaan mi iti pagpagas na. Kanailumlum kami iti utang. Iso napilitan kami anang ilako kan ko na. Pakawanan da kami kuma, anak ko. Pagpababawian minti amin. Sino tinangilakwan nyo? Sa dino ti pakasaraka kan ko na. Adda akong dito'y balay. Dagiti nangampon, wano nang gatang iti anak ko. Adda nga tati anak ko dito'y. Sapay ko mata makitak. Sika ka din ni Nelson? Ti baro a driver mi? Uwan ma'am. Ni Sir Ricardo tinakasaritak iti kalman. Ket itatimbaga na, panagrugi kas driver yo ma'am. Wan, naibaga nga rin ti asawak dayta. Ala, umay ka. Ta isuro ka kadagiti rumbang nga aramidam. Ma, adda akon. Oh, iho. Nakasangpot ka gaya man. Kumusta nga iti bakasyon mo iti Cebu? Okay lang, mama. Uy, adagam sa nga iliyo. Wanan ako. Iso ni Nelson. Iso ti baro a driver tayo. Okay. Naimbag nga oras yo, sir. Kastamat kan ka, tata. Sige, panawan kayo pa dito, mama. Kaya't kung tagin na. Tanabannuga ka nagbiyahe. Sige, Janet. Nakasaganan ti silad mo. Ringan da kan tulangan, inton pangal daw. Agliman abulan mo iti kunam apagpapaayam kas driver. Nasingpot ka di matlaang dagiti amom. Nadlaw ko nga ti kinaragsak mo tunggal agawid ka. Sa dino ka diti pagtrab-trabaho am anak ko. Agpapaya kas driver iti pamilya nga ayan ti anak ko. Anya, kayat mo asawan. Iti balay da sa Ricardo kan Ma'am Rowena. Wala nang. Kaat, kumusta ti anak mo? Nagkita kayo katin. Wala nang. Nga mariknak nga dayo tirik na kanyak. Anak, aya nga ingat Nui bagamlangan kan kuha na si ka tipod-pod nga amana. Sana nang. Adan iti nasayata ka sa sahad ni Jeric. Ket makitak mo ti panang ipatag-unayan dagiti nangampon kan kuha na. Umdasan ti pan nakakikita ken kuha na. Kabayatan ti panagpapay ko kas driver da. Dakan ka, anak ko. No iso ti amo mapagsayatan ti anak mo. Iso nga ro, daramidam. Lakay Nelson! Da kayo gayam, Sir Jeric. Anya ti maipay ko kada kayo. Namuha ka may isa kagayam nga ex-convict. Kat adda ka sumamarter, saan ka di? Kuha, sir. Mga not da planong iti pamilya. Iso asimre ka akas driver mi. Awan, sir. Nalinis ti konsensya, sir. Awan da sa panggap ko kada kayo. Siguradum lang, ala kay Nelson. Tanong ka mali ka. Siya kung amis mo timang sisantikan ka. Nawatam? Uwan, sir. Apay ngamin nga itamla nga ibaga. Adito'y kagayang magtrap-trabaho, ading ko. Manong Edgar, awan matkit didakas na. Kumusta matirik na mamakakit-kita ka ni Jeric? Nasaya at kadimot lati pa ng trato na kan ka. Kinapudno naman ang kaya't kung harak upunti anak ko. Kaya't kung ay bagakan ko na asyak tipudno nga mana. Agam amok adinak pa dyan. Kan may sa di nansapay amo nga isuk at may salang nga ampon. Naragsak kanasayatan ti kasasad na. Iso para kanyak. Nasaysayat siguron adinan maamuan ti kinapudno. Hoy! Nelson! Anya ti saso ang mga uray dyan kung maamuan ti kinapudno, ha? Kuha, awan. Sir Jeric. Anya? Ada ka di rumbang amamuak may papankan ka? Agsaw ka? Janet, anya ka diti?
Edgar, Ma'am Rowena. anya tar aramidam dito eh. Ako, mama. Intulod ko lang tikabsat ko dito eh. Kabsat mo ni Nelson. Kaya't mo asawan. Iso ti... Tiyan niya, mama. Ada ka di mo yung maipapaniti da ito atao? Ada ka di problema? No kasta, Nelson. Adang ka ita dito eh. Tapno ala umon kanyak ti anak mo. Ma'am Rowena. Anya ka din dagita nga ibagbagay, mama. Anak? Alaan? Ilaw-lawag yung kumati amin, mama. Jeric, anak. Ita siguron ti umno agon daway. Tapno maamuam ti kinapudno, may papan iti kinatao. Inampunda ka laang kini papam. Anya? Saan, mama? Ibagayo amang rabraba kayo lang. Sa anak nga ampon. Jeric, anak. Pakawanan da kami kumakin ni papam. Tain limad mi ti amin. 20 atawan tinapalapas. Ha? Kaya't milaunay idi ti maaddaan iti anak kini papam. Ngam, naamuan mi iti doktor asa anak ama ka anak. Iso anaragsakan kami unay. Idi may nakainted ni Edgar dito'y balay. Natay ti inam idi impas ngay naka. Ha? Sino nga rin tagitipod no dadakil ko? Ni Nelson tipud-pud no nga amam. Anya? Saan? Saan na pudno dayta? Pudno, Jeric. Ni Nelson tipudno nga amam. Saan amay libak dayta? Gaputaag kaing-ingas kayo unay nga agama. Saan? Saan na pudno dayta, mama? Saan ni Nelson ti amak? Awan amak nga ex-convict. Jak tumaklon nga iso ti amak. Saan to Apolos? Dayta ti tandaanan nyo, mama. Jeric, adda bisitam. Kaya't nakama ka sarita. Jeric, mabalin ka dingag sarita ta. Adala kayat ko nga ilawlawakan ka. Anya pa lang ti kayat yo. Anya ti ilawlawag yo. Di nasayaan. Panawan kayo pa'y. Itikas na. Makapagsarita kayo anaimbag. Anya ti kasapulam kanyak. Umay nakadipilitan. Tapno aklunon ka akas amak. Anak ko. Adak dito ay tapno dumawat iti pamakawangan ka. Pudno nga impaampun na kanyang kalmo nga Edgar. Ngam awan ti dakas nga intensyon na. Kaya't na lang amaikan na ka itinasayata ka sa saan iti biyag. Amom ka dino apay anabalodak iti lasod ti 20 atawan. Apay, ubing ka pa'y idinadaan ka iti sakit. Ket iso ti gistay nakatayam. Diyak amoy di ti pangalak iti pangpagas ko. Iso anapilitan na kasimurot ka nag iti drug pusher. Tapno makadiskitarak iti pagpaagas mo. Kabayatan ti panang ibiyahe mi. Kadag iti kontrabando. Sinanib na kami dagiti pan nakabag iti lintag. Kat nakapatayak. Natiliwak. Kat nabalodak. Anya nga ruti kaya't mapagparangan. Basol ko na pa yan nabalod ka. Nukas tamat lagayam. Binaybayan nakla ko maidin anatay. Di ka mabalin na baybayan. Gaputa ipatpatag ka anak ko. Pakawanan na ko ma. Di kagdanag. Gaputa saan ka ba't nga alaan ka na Sir Ricardo kan Ma'am Rowena. Okay lang kanyak. Adi nakaklunan akasamam. Hanggang sapay lang ko ma. Tay bilang na kasmay sa anasingid a barkadam. Barkada mangipatpatagkan ka. Si Dadana tumulong kan mang tarabay kan ka, anak. Tatang ko? Anak, pudno ka di tinangag ko. Uwan tatang, napakawan kan. Katsapay ko ma, tamapakawan dakmat,
iti sana nasayata pa ng trato kada kayo iti kalabas. Awan anyaman na kanyak, anak. Di importante, kat napakawan na kon. Tatang, ikarik, aramidak ti amin, tapno masulnitak dagiti nagkurang kan ka. Ken may pakitak ti kinasayaat kong ama. Agyaman ak tatang, kat ikarik nga aramidak mo ti amin, tap nagbalinak anasayat nga anak kada kayo. Wen Miss F. Nabaludak iti agarop 20 atawan. Ngem pagyamanak unay ti Diyos, gaputa nakarwarak metlaeng. Napanaknakan ngamin a self-defense laeng tinaaramid ko abasol. Napakawanak metten ti anak ko kat nagbalin kami anasinged iti tunggal maysa. Agingga anak ki asawa ni Jeric. Ita, addan duang apu kumi, nga iso ti aw-awer mi kadagiti nangampon iti anak ko. Jak mailadawan ti ragsak ko gaputa uray kasano kadakkel ti nagkurangak iti anak ko, napakawannak. Inikkannak iti may kadwa agon daway. Ket agnanaedak met ita iti mismo abalayda. Pasaray siyak ti mapan mangitulod ken agsundo kadagiti ubing iti pagadalan, nukas jay nga adda trabaho da Jeric nga agasawa. Dahiti mantipadas ko ajak tupulos malipatan. Ket pagyamanak unay ti anos mo anang ibasak ken nang yornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Nelson. Ken ka pagayam, Nelson. Pagyamanan tayo ti Diyos, gaputain turong na ti panagsabat ti dalan yo nga agama. Ket nakapagsarita ken nakapagpinlakawan kayo nga agpadpada. In sakripisyom ti biag mo tapno maikkampay iti napapaot a biag ti anak mo. Nga isu ita ti ayan ti ragsak ken liwliwam kabayatan ti panagsalugan ti pigsam. Dayawan ka iti tibker ken kirad ti pakinakam mo anang saranget kadagita apan nubok ti biag. Nalabit a naragsak met itan ti asawam amang buybuya iti kinaragsak yo nga agama. Agraman dagiti apu koyo. Alakastan pagayam, Nelson, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.